Morjes noch eemol. Vondoag es et wada bie mie. Un ekj hab kjeene Idee, wuarom eena emma nervous woat, wan eena hia nopp kjemt. Oba ekj jleich daut, dee waut säd mol, wan daut die nich oppjeräacht moakt, dan es irjent waut oajch, wäajen daut es dän läwendjen Gott sien Wuat, waut wie hia metdeelen. Soo, ekj treest mie emma doamet, daut doa sent weise Mana, waut emma weise Wieed haben toom eenem treesten. Soo, ea wie loosfoaren, woa wie toop bäden. Voda em Himmel, ekj dank die fa de Jeläajenheit aus dit. Ekj dank die, daut ekj dien Wuat kaun, een Poat von dien Wuat kaun metdeelen. Un ekj bäd, Gott, daut du woascht onse Hoaten opmoaken un aus een Spunka loten daut auntrakjen, daut daut aun ons Läwen kaun halpen. Jesus, ekj dank die fa aule Menschen, waut hia sent. Ekj bäd, daut du ons woascht reed moaken fa waut du west, daut wie sellen doonen. En Jesus sien Nomen. Amen. Ekj hab mie een Thema reed jemoakt, waut ekj de näakjste Sindach well väabrinjen. Un daut es, wie wellen ons een bät Josef siene Jeschicht bekjikjen. Un daut es interessaunt, wan ekj aun denkj, dus ekj deed aun denkjen, waut wudd ekj sellen mol väabrinjen. Un dan, wan wie aun Josef denkjen, dus du hieescht daut Wuat Josef. Waut kjemt die aun Jedanken aun? Dee wia tru. Goot, dan wada jedocht aus ekj. Daut freit mie soo. Wan ekj aun Josef denkjen deed, ekj wia bloos soo, okay, daut wia dis Jung, waut doa vekoft wort, dan wia daut een Sklow, dan wia daut een Gouverneur. Oba kjeenmol werkjlich nenjeloten, waut passieed, daut dee bat doa kjeem un wuarom kjeem dee bat doa. Soo, wan wie aun Josef denkjen, dan mott wie trigjgonen, gaunz bat waut Jakob ut Mesopotamien rutreist. Wäajen Josef wia noch en Mesopotamien jebuaren. Soo, Josef siene Kjintheit, von jebuaren bat más o menos 16 Joa, haud hee een Deel Dinja, waut hee erläwd von siene Breeda. Dee kjeem ut Mesopotamien rut. Dee erläwd, ekj weet nich, woo kjlien dee woat jewast sennen, oba daut Problem, waut Jakob met Laban haud, daut schauft emma nich tweschen dee beid. Un ekj weet nich mea, woo väl Joa Josef woat jewast sennen, oba een kjliena Jung. Dee erläwd, daut Jakob sikj met sienen Brooda Esau trafen deed, Vesöhnunk schaufen deed. Doa wia Josef aul een met bie, woo kjlien weet ekj nich. Dee beläwd, daut Simeon un Juda eene Staut voll Mana doot muak. Un de aundre Breeda bestoolen de Staut noch schentlich soo. Dee erläwd, siene Mame storf bie de Jeburt von sienen Brooda Benjamin. Un daut vejät wie foaken. Un wie vejäten foaken, daut wie wieren uk mol kjliene Kjinja. Un ekj weet, daut Marvin, dee räd doavon, een kjlienet Kjint oppwaussen, waut daut erläft, aus wäa daut woat. Un ekj mott mie staunen, wan ekj aun Josef denkj, wan ekj dän siene Jeschicht läsen doo, daut dee haud een Deel Dinja jeseenen, waut passieet wia. Un woo dee werkjlich wia aus een Mensch. Daut es werkjlich interessaunt. Soo, aul daut passieed en de Kjintheit von Josef. Dan woa wie ons no 1. Mose, Kapitel 37 dreien. Jo, mau du west metläsen. 1. Mose, Kapitel 37, Varsch 2. 1. Mose 37, Varsch 2 sajcht: Hia es de Jeschicht von Jakob siene Famielje. Aus Josef 17 Joa oolt wia, deed hee met siene Breeda toop daut Vee weiden. Hee schauft met Bilha un Silpa äare Säns. Dan kloagd Josef to sien Voda äwa siene Breeda. Dee schauft met siene Breeda toop. Daut meent soo väl, daut wia aul, aus hee 17 Joa wia, wia hee aul responsabel. Wäajen wan de Voda säd: "Nu go mol met diene Breeda toop schaufen", dee wia wajch. Oba wan wie aun ons dietschet Volkj denkjen vondoag, un wan daut doa sajcht, dee kloacht äwa siene Breeda, waut fa een Jefeel jeft ons daut? Wäajen wie weeten aula, waut wie naut wieren un dan ieescht wäa jinkj kloagen von ons. Väl mol Uaren voll to haben, nä? Ekj jleich daut sea, waut de spaunische Bibel brucken deit, de Reina Valera, dee sajcht: "E informaba José a su padre la mala fama de sus hermanos." De Junges, dee deeden sindjen. Daut wieren frakjte Benjels, wan ekj kaun soo sajen. Un Josef, dee säd sien Voda daut, weetst waut? Miene Breeda, dee sent oajch, un dee säd daut. Daut es nich daut dee jinkj kloagen. Le informaba la mala fama de sus hermanos. Waut doa oppfaulent es, es Josef muak nich met. Wäajen wan Josef haud opp ieescht ne Oakj metjemoakt met siene Breeda, dan wudd sien Voda daut nich jesajcht han, wäajen hee selfst wia uk schuldich. Un doa finjen wie ons aula, daut kjemt noch dicht bie, wan wie aun ons denkjen. Wan mien Brooda jinkj ieescht waut doonen un ekj met dän toop un daut nich fein wia, dan kjeena waut sajen. Nich Josef. Dee muak nich met, met waut siene Breeda fa Schlajchtet deeden, un doawäajen haud hee de gaunze volle Jewissheit, daut ekj woa mien Voda dit sajen, wiels daut es oajch. Un wäajens daut passieed, daut Josef sien Voda daut säd, miene Breeda doonen oajch, worden de Breeda hasslich jäajen Josef. Dee kunnen nich mea vedroagen. Een Sauz, waut ekj funk, waut daut fein beschriewen deit, es: Daut Licht stieet de Diestanis emma. De Diestanis kaun nich vedroagen, wan eemol Licht oppkjemt. De Fient kaun daut nich vedroagen, wan du un ekj ieescht waut Goodet doonen. Un dee kaun daut nich vedroagen, wan wie een Mensch froagen, aus hee sikj mol well Jesus hanjäwen. Met aul dit sajcht de Varsch 3, 1. Mose 37, Varsch 3 un 4: Jakob jleicht Josef dolla aus irjent sest een von siene Kjinja, wiels Josef kjlien wia, aus Jakob aul ella jeworden wia. Un Jakob muak Josef een schmocken Rock. Aus siene Breeda sagen, daut de Voda am bäta jleicht aus an, stieed an daut, un see kunnen nich mea frintlich to am räden. Daut halpt nuscht, eenen een schmocken Rock jäwen un dän aundren nich, nich soo? Ekj moakj daut bloos, daut Lieblingskjinja han, daut trant Famieljes, daut brinjt Weedoag un daut brinjt groota Hauss, een groota Hauss tweschen Famieljes un tweschen Kjinja. Wie seenen daut aun Jakob, dee haud nich Sult, oba irjentwie jleicht dee Josef bloos soo väl dolla. Un veleicht es daut uk de Uasoak, wuarom de Junges soo läwen aus see läwen. Jieda eena haft siene Entscheidunk. Oba aules to beläwen moakt de Entscheidunk moaken foaken sea schwoa. Wan du, un ekj woa to de junge Menschen räden, to de Kjinja, to Jugend. Wan du een Lieblingskjint best, ooda du Jeschwista hast, waut Lieblingskjinja sent, du daut weetst von diene Elren, doo daut nich vejäten, daut Gott haft met ons aula een Plon. Gott haft een Plon fa aul ons. Aus du een Lieblingskjint best, tus, enne School, wua emma, Gott haft doawäajen een Plon. Un waut ekj daut mau eemol to hoolen kjrieech, daut deit noch schwoa. Daut ensinkjen to loten, daut wan ekj een Lieblingskjint jewast sie, ooda sie, Gott haft doawäajen een Plon fa mie. Wan ekj nich sie, wan mien Brooda, wan miene Sesta es, Gott haft een Plon fa dee uk. Wie haben nich vedaumt. Ekj weet, daut es schwoa. Oba wie kjennen nich soone Menschen vedaumen doawäajen. Mie es daut interessaunt, wan ekj Josef siene Jeschicht läst, daut dee brukt daut Väarajcht, waut dee haud aus von Voda, daut hee daut Kjint wia, waut daut dollste jeleeft wort. Hee brukt daut Väarajcht nich, sikj wäa jleewen to sennen. Daut woa wie niemols läsen von Josef, daut hee wudd siene Breeda noch sajen: "Na, Voda soo un soo, un ekj sie hia de Feina." Soont es en de Jeschicht nich to läsen. Oba aul daut moakt daut, daut de Breeda am emma schlajchta lieden kunnen. De Voda jleicht am väl dolla aus dän siene aundre Säns. Un daut moakt daut nich bäta fa de aundre Junges. Wan wie doa läsen Varsch 5 un 8, dan sajcht daut: "Nu neem sikj daut soo rom, daut Josef eenen Droom haud, un daut hee siene Breeda dän vetald. De Droom muak de Breeda noch haslja. Hee säd: Horcht eemol no mienen Droom." Un ekj jleew gaunz rein, daut Josef es rein oppjeräacht jewast, waut hee dit haft vetalt, wäajen daut es je nu interessaunt, wan dee haft waut erläft. Wie brochten aule Goawen toop opp een Flakj. Un jrod soo met eemol rajcht miene Goaw sikj steil aun, un june kjeemen rom dee un kjneeden sikj ver miene Goaw. Un siene Breeda säden: Meenst du, daut du äwa ons rejieren woascht? Meenst du, du woascht Macht äwa ons han? Aus hee an dise Dreem vetald, worden de Breeda noch haslja. Soo met aules toop, daut de Voda dän aul dolla jleicht, daut dee emma, dee haud een Rock jekjräajen, haud nuscht met jeholpen, daut daut vebätren deed. Nu vetalt hee noch siene Breeda, waut Gott am jewäsen haft, un daut jleichten dee nich. Gott siene Vespräakjungen von to die kaun aun aundre Menschen erwoaken Aufgonst, Aufschu, Onjloowen un Jäajenstaunt. Wäajen daut es waut dise Breeda hauden, interpretaron muy mal el sueño de su hermano. Dee hauden daut gaunz orrajcht to hoolen jekjräajen. Daut eensje waut dee sagen es, nu woat ons jinjsta Brooda ons sajen woo de Dinja to doonen, daut woat nich passieren. Daut es waut de elre Breeda fa een Bilt kjrieen von dit. Dee hauden nich de kjlanste Iedee von doa no sienen Brooda gonen un froagen dän: Weetst du, auf dit von Gott kjemt? Un wan daut deit, waut kjenn wie doonen? Doa wia nuscht doavon. Un daut traft mie un die vondoag sea perseenlich. Wan een Mensch siene Gow finjt, waut Gott am jejäft haft, un dee es bewusst, dit es waut Gott von mie well, waut sajcht see dan? Daut helt nuscht aun? Ooda moakst dän Moot un sajchst, wan daut es waut Gott well, dan pa adelante. Un ekj kjrieech mie soo to seenen. Werkjlich kjrieech ekj mie to seenen. Sie ekj dee, waut doa väa un väa steit, daut een aundra Mensch nich kaun, waut hee saul doonen? Josef siene Dreem, wan dee uk von Gott jejäft wieren, muak de Breeda bloos noch dolla sikj oajren äwa am. See kunnen daut opp kjeene Wies seenen, daut see sikj wudden fa äaren jinjsten Brooda bieejen. Un de sea hoade un de sea wichtje Lektion, waut wie von dit motten lieren, es: Nich aula woaren dee die lowen. Un nich aula Menschen woaren met de Henj klautschen, wan du hast een Droom en dien Hoat jekjräajen von Gott. Foaken sent wie bewusst von un denkjen, dit es waut Gott to mie jesajcht haft, dit es waut ekj saul doonen. Dan go wie un sajen to Menschen: Kjikj mol, ekj hab erläft, Gott well mie fa dit brucken. Un dan schäm dee am noch ut. Un daut kjemt meist emma von dee Menschen, waut daut gaunz dichtste bie ons sent. Un ekj hab daut erläft, daut wan Gott ne Däa opmoakt fa die, dan go doa derch, krakjt endoont waut de Menschen sajen. Un daut kjemt meist emma ut de Famielje. Mau rajcht wan eena toop sett un Dinja berät, doano passieet daut nich krakjt soo aus see jedocht hauden, dan sent dee doawäajen ontofräd. Oba wan Gott ne Däa opmoakt fa dien Läwen, wua du saust derchgonen, dan kjikj nich, waut Menschen sajen. Dan kjikj, waut Gott sajcht. Un dan go du derch. Krakjt endoont aus du daut seenen kaust, daut wan ekj ieescht derch dise Däa sie, daut es et sea schwoa. Ooda daut es sea leicht. Krakjt endoont, wan Gott jesajcht haft, nu go. Varsch 9 bat derch 11, ekj woa dee doa nich läsen, oba daut, Josef vetalt dän aundren Droom. Un dan merajcht de Voda se burlaba de su hijo. Daut sajcht doa de latste Varsch, hee behoolt aules, waut Josef säd, wäajen ieescht wia daut een Spekja aun dän, okay, waut woat passieren hia? Oba dee säd to Josef uk merajcht: Meist ekj woa mie bieejen fa die? Un ekj stal mie väa, daut Josef haft de Jeschicht, dän Droom vetalt ut Freid, Gott haud am waut jewäsen. Nich eena stunt dän bie. Varsch 19 bat 20, woa wie ons dee doa läsen. Un see säden eena toom aundren: Hia kjemt ons Dreema. Soo de Jakob haud Josef jesajcht: Diene Breeda sent doa, dee doonen Vee weiden, go mol seenen, waut met dee deit. Un dan aus Josef doa han kjeem, dan sajcht hee: Un see säden eena toom aundren: Hia kjemt ons Dreema. Horcht eemol, wie wellen am dootschlonen un en eene von de Zistren nenschmieten. Tus saj wie, daut een willet Tia am oppjefräten haft. Dan woa wie seenen, waut von siene Dreem woaren woat. De Breeda hauden sikj entschloten, dit woa wie to Enj moaken. Doa es nich een Wajch, daut wie ons woaren fa onsen jinjsten Brooda bieejen. Daut kaun nich passieren. Daut hauden see entschloten. Doa wieren nich aule von de Breeda, oba doa wieren soone, dee hauden sikj dit berät, dit woat nich doonen. Wuarom kjeemen dee bat soo wiet? Un doa sent mearere razones fa. Un wan ekj dee hia saj, dan wudd ekj jleichen, daut du deist aun dien Läwen nodenkjen. Wan du Trubbel hast met daut aundre Menschen komen dolla aunjeseenen aus du, daut wia schentlich groota Aufgonst. Ieeschtens, daut de Voda Josef dolla jleicht aus an. Dee wieren sea aufjenstich. Hast du Trubbel met Aufgonst? Aufjenstich sennen, wan een aundra Mensch hecha steit aus du. Wan dee een bät dolla jeloft woat aus du. Moakt die daut aufjenstich? Daut wia onjerajcht. De Junges jleewden, ekj woa daut opp Spaunisch läsen, mie moakt daut mea Senn. Daut sajcht: Creían que Jacob ignoraba los derechos de los hijos mayores. Wan irjent waut Onjerajchtet en dien Läwen passieet, en diene Uagen, waut moakt die daut? Hasslich sennen? Un dan noch de Dreem. Dee hauden de Dreem gaunz oajch aunjenomen, waut Josef haud. Un daut muak an bloos sea oajalich, nodroagent un betta. Un von dee Tiet aun, von waut dee daut aunwoaden, daut Jakob Josef dolla jleicht, bat hia, bat opp de Stap, wua Josef hankjemt. Ekj weet nich, woo väl Tiet es vegonen, oba aule Dach, jeneiw daut en däa Hoat, un dee vebettaden sikj äwa äaren Brooda emma dolla. Es daut, waut mank ons passieet vondoag? Hast du jäajen irjentwäm waut, waut daut die vebettren deit? Dan woa wie daut vondoag doarut schaufen, wäajen wan daut woat bliewen, daut woat nich schaufen. Wan aun ons irjent waut Bettret oppwakjt, dan mott wie doamet schaufen. Josef siene Breeda, dee deeden nich. Un dee kjeemen bat doa, daut dee wullen am doot moaken. Dee ieejna Brooda wudden see aufschaufen. Varsch 21 un 22 sajcht: Oba aus Ruben dän Plon hieed, proowd hee Josef sien Läwen to raden un säd: Well wie am oba nich doot moaken. Hee säd: Well wie nich een Mensch doot moaken? Well wie am hia en de Wiltnis en een Zista schmieten? Oba doot am nuscht aundret aun. Ruben wull am soo daut Läwen raden un am trigj no äaren Voda brinjen. Daut wia de Ieeschtjebuarna von de Junges. Un irjentwie hieet sikj daut soo, dee haft noch ne conciencia, waut doa to am sajcht: Wie kjennen nich Mort begonen aun onsen ieejnen Brooda. Un irjentwie jlikj haud hee jedocht, daut doa wudd opp mie komen. Wäajen ekj sie de Elsta un ekj sie veauntwuatlich hia. Oba dan sajcht Juda, Varsch 26 bat 28. Juda säd to siene Breeda: Waut wudd ons daut halpen, wan wie ons Brooda doot moaken? Wie brochten doamet bloos Mordsschult opp ons. Well wie am leewa aun de Ismaeliten vekjeepen? Well wie am nuscht aundoonen? Hee es je ons ieejna Brooda. Un siene Breeda horchten no am. Un waut Haundelsmana, Ismaeliten von Midian, kjeemen doa verbie, un Josef siene Breeda hoowen Josef ut de Zista rut un vekoften am aun de Ismaeliten fa 20 Selwastekja. Un dee neemen Josef no Ägipten. Josef haud werkjlich nuscht Schlajchtet jedonen. Dee haud bloos vetalt, waut Gott am openboat haud. Dee haud nich irjent waut Schlajchtet jedonen jäajen siene Breeda, daut de Voda am dolla jlikjen wudd. Aus een Sklow von sien Tus fuatjeräten, aules waut hee kjand, von sien Voda, dän siene Identität, waut hee tus haud, aula fuatjeräten un vekoft no Ägipten. Wan wie doa menschlich nonkjikjen un sajen, met dän siene Dreem wia daut nu derch. Ekj jleew, de Breeda han jedocht, dit Stekj es nu derch. Nu ha wie dän äwa Sied jeschauft, dän woa wie nie nich mea seenen. Well mol seenen, waut nu woat met de Dreem passieren. Ekj stal mie väa, daut es waut dee jedocht han. Oba wan wie doa jeistlich nonkjikjen, daut es wua Gott sien Plon werkjlich aunfangt. Ekj un du han kjeene Idee, waut Gott met aundre Menschen väahaft. Un wie rechten foaken fuaz, wan wie irjent waut seenen. Ah, na, daut kaun nich soo sennen, wan irjentwäa sajcht, daut dee haft ne Gow jekjräajen von Gott un dee well schaufen. Wie seenen daut doa nich aun. Wie han kjeene Idee, waut Gott sitt. Un en dise Breeda äare Uagen wia daut nu derch met Josef. Oba Gott sien Plon funk doa werkjlich krakjt aun. Un Kjinja un Jugend, Gott sien tru sennen to die, daut fangt aun met daut du tus em Hus jehuarsom best. Wan du west han, daut Gott saul met dien Läwen waut erreichen kjennen, dan sie jehuarsom. Wäajen wan wie dän Varsch 13 läsen doonen, Jakob schekjt Josef un dee sajcht to dän: Du saust mol doa han gonen no diene Breeda un kjikjen, woo dee doonen Vee weiden. Doa es kjeene Spia von, daut Josef sajcht: Ekj well nich. Ekj woa lota. Ekj hab noch waut aundret to doonen. Ekj woa morjen. Nuscht. Daut ieeschte, waut doa sajcht, es: Ekj sie reed. Jleew jie, wudd Gott Josef han kunt brucken, wan dee nich wia reed jewast? Dee muak sikj tus em Hus reed, wäajen dee wia jehuarsom, wan Voda waut säd, vamos. Een Deel junge Menschen dise Doag, dee rajchtfoadjen sikj met sajen: Life is not fair. Daut es nich. De Enstalunk em Hoat es waut de Loag veendat. Un wan du daut näakjste Mol hieescht von irjentwäm waut doa sajcht, "Life is not fair", dan froag dän bloos, best du jewast jehuarsom, wan irjentwäa die frajcht waut du west doonen? Wäajen Gott sitt waut du deist vondoag un daut es woo du die morjen woat brucken kjennen. Wan ekj saj, ekj well vondoag nich, dan woat Gott sajen, du brukst morjen uk nich. Josef haud dusende Uasoaken toom sajen, Läwen es nich jerajcht. Miene Breeda vekjeepen mie. Un dee haud en Ägipten kunt dise bettre Wortel loten oppwausen von siene Breeda. Un wie woaren doa de näakjste Sindach no seenen. Ons de Jeschicht bekjikjen. Doa wia nich ne Spua von de, een Bettanis en Hoat haud jäajen siene Breeda. De Trennunk von de Famielje, de Traición von siene Breeda, dän sien ut dän Hus rutrieten un irjentwua han schekjen, wua hee kjeene Idee haud, waut daut wia, nuscht kjand, haud kunt en dän Oaja erwakjen, Bettakjeit, gaunz en Vetwiewlen brinjen. Aus, waut well Gott met mie? Waut well hee? Ekj sie mie secha, Josef haft sikj daut jefroacht. Waut es daut, waut Gott well? Wäajen wäa daut nich. Oba dee wia krakjt en de Loag, wua dee sikj funk, tru. Un daut es waut Gott von die un mie velangt. Wie woaren tru sennen en de Loag, wua wie sent. Josef sien Charakta wort stoakja, wäajen hee vestunt, waut een Deel Christen dise Tiet Joaren diet to vestonen. Aus Gott nemt kjeene Prüfunk wajch von een Hoat, waut reed es, am to jehorchen. Wan Gott en dien Läwen schauft un dee die schwoare Dinja opplajcht, es daut dee well seenen, woo woascht du met daut haundlen. Un wan du aules aun Sied flaumst, de näakjste Prüfunk woat nich komen. Wäajen Gott well weeten, waut en dien Hoat aunjeit. Dee kaun die nich een jratret Dinkj jäwen, wan du met daut Kjliene nich tru best. Josef leet nich, daut aules, waut am passieet wia, Aufgonst von de Breeda, dee vestunden am nich. Hee wia aufjeschowen un hee wia verrot worden. Hee leet daut nich too, daut dee Weedoag von tus wudden sien Hoat äwafaulen un auffaulen von Gott. Hee hunk sikj emma dolla aun Gott. Doa passieeden schwoare Dinja en sien Läwen, oba emma dolla pakt hee sikj faust aun Gott. Un foaken passieet daut, daut en ons Läwen de dichtste Menschen, waut wie han, wajchjenomen woaren, wäajen Gott well ons prüfen, aun wäm halst du die? Un ekj, de latste poa Wäakj, waut Marvin un Irma hia wieren, dan wia ekj soo, woo woat daut nu schaufen, wan dee wajchfoaren? Un ekj sie mie ziemlich secha, irjentwäm es daut uk passieet. Oba nu met dit Studieren, dan woa ekj emol en, okay, ekj hool mie wada nich aun Gott, ekj hool mie aun een Mensch. Un daut schauft nich. Krakjt dan waut passieet, wie kjennen nich von Gott loosloten. Wäajen Gott blift tru. Un Menschen vesajen. Aus wie daut wellen ooda nich, ea ooda lota vesaj wie. Waut doonen du un ekj, wan daut em Läwen schwoa woat? Doo wie fuaz Gott beschuljen? Sajen, I didn't sign up for this. Fuaz aules aun Sied kjlietren un sajen, ekj kaun dit nich, dit woat nich schaufen. Gott woat die nich to een Gouverneur moaken, wan du nich tru best aus een Sklow. Josef wort vekoft no Ägipten aus een Sklow. Un soo aus wie de Jeschicht woaren derchgonen, hee kjemt aus een Gowernia aun. Oba Gott wudd kjeenmol dän han kunt brucken aus een Gowernia, wan dee nich wia tru jewast un siene Breeda hauden am vekoft. Stal die de Loag nenn, daut diene Breeda sajen mau emol to die: "A ti no te queremos, fuat von hia." Wua emma du aunkjemst, waut wurscht du doonen met diene Tiet? Bloos aun diene Breeda denkjen, waut fa ne beese daut sent? Ooda wurscht du aun Gott denkjen un sajen: "Wunda, wuarom ekj hia sie. Gott kaun irjent waut erreichen." Daut haft aules to doonen met waut hia bennen es. Un ekj wudd de Jugent, Junges un Mejales un Kjinja Moot moaken. Wan du en ne schwoare Loag best, dan froag die bloos Gott: "Waut west du met mie doonen?" Saj nich to Gott, wuarom du doa best. Dee weet daut sea goot. Wäajen dee well die prüfen, aus du woascht bestonen en dee Dinja, waut dee die aunvetrut. Doatoo well ekj noch läsen Lukas 16, Varsch 10 un 11. Daut sent de Varschen, waut de Jeschicht von Josef bat hia soo krakjt bestädjen doonen. Daut sajcht: "Wäa em Kjlienen tru es, es uk em Grooten tru. Un wäa em Kjlienen nich tru es, es uk nich tru em Grooten. Doawäajen, wan jie met daut onjerajchte Rikjdom nich sent tru jewast, wäa woat junt dän woaren Rikjdom aunvetruen?" Un dän woaren Rikjdom es daut Himmelrikj. Un wäa sest aus Gott kaun ons daut aunvetruen? Wan dee die ne Proow jeft, dan froag die bloos de Froag: "Waut kaun Gott met mie erreichen hia?" Un lot nich loos von Gott. Wie seenen en Josef siene Jeschicht bat hia, daut dee haud kunt sikj en sien Hoat loten ne sea bettre Wortel oppwaussen. Oba ekj jleew nich, daut hee sikj wudd ever han met siene Breeda wada jetroffen. Daut es miene un diene Entscheidunk, waut wie doonen met de Loag, waut Gott ons vondoag oppjeft. Lot ons toop bäden. Voda em Himmel, dankscheen fa de Biespel, waut wie en de Bibel finjen von Josef. Ekj bäd, Gott, daut wie woaren vondoag en de Welt, wua wie wonen, wua wie läwen, kjennen een Biespel sennen, soo aus Josef wia. Dee hilt sikj aun die faust un daut brocht am sea wiet. Wie bäden, Gott, daut wan en onse Tiet, en ons Läwen, en onse Doag schwoare Dinja oppkomen, daut wie nich mea weeten wuarom. Oba Gott, halp ons to denkjen, daut du best dee, waut ons fausthelt. Du best dee, waut ons opp de Proow stalt, un du woascht seenen, aus wie bestonen ooda nich. Du hast een grooten Plon met jiedrem eenen, waut hia es. Un wie bäden, Gott, daut du dän woascht erfellen. Oba Herr, wie seenen daut, daut wan wie nich tru sent aun daut Kjliene, waut du ons aunvetrust, dan woa wie nich bat daut Groote komen. Un wie bäden om Weisheit un Krauft, daut to vestonen, ons daut en ons Läwen aunwanden, Gott, wan de Tiet es, dan daut utläwen. Daut es soo needich, daut wie Christen oppstonen en de diestre Welt. De Welt kaun daut nich vedroagen. Daut Diestre kaun daut nich vedroagen, wan du Licht hast, oba Gott, du west han, daut de Menschen sellen sikj die hanjäwen. Un wan wie kjennen doa waut to droagen, dan bäd ekj, daut du ons woascht reed moaken doatoo, daut dien Plon en dise Kolonie kaun erfelt woaren. En Jesus sienen Nomen bäd wie daut. Amen.